Ислам пачхьалкхашех олучу тобанан дакъошкахь тӀемаш бина, тӀаьхьа йийсаре лецначарлахь дуккха а бу Оьрсийчуьра схьабевлларш. Шемарчу мухӀажирийн каппашкахь а, набахтешкахь а латтош бу уьш. Царах цхьа дакъа Къилбаседа Кавказера зударий бу, дукхахберш берашца а болуш. Пачхьалкхан къилбаседанерчу Ал-Рож а, Ал-Хол а каппашкахь хӀиттийначу четаршкахь бохкуш бу уьш, тишачу хьелашкахь хене а буьйлуш. ТӀекхочуш лоьраш боцуш, юучух хуьлуш там а боцуш. Айсан, цуьнан дехарца цӀе хийцина редакцино, 5 шо хьалха еана Шема Нохчийчуьра. ЧӀогӀа дохко яьлла ю иза ша динчунна. Карара кехаташ а, телефон а кхечаьргара а санна дӀаяьхна цуьнгара. Стохка даӀишхой хӀаллакбинчул тӀаьхьа цуьнан цӀийнан да набахте кхечира, ткъа хӀара курдойн кара. ХӀетахь дуьйна Ал-Хол цӀе йолчу купахь хан токхуш ю иза. Юкъ-кара бен аьтто ца болу цуьнан зӀене яла, хӀунда аьлча хадархоша магош дац гаджеташ лело. Соьлжа-ГӀалина схьахьийза Айзи. Амма иза тешна ю, цӀа йодахь, даӀишхошна гӀо-накъосталла лелийна аьлла, ша набахте хьажориг хиларх. Ислам пачхьалкхашех олу тоба йохийнашехь, эзарнашкахь нах латточу куьпахь дуккха а бу боху зудчо церан агӀончаш. Керлачу халифашна ваӀданаш до цара. Церан джихӀадан лоьмаш зударша кхузахь Ӏаьржачу байракхашца демонстрацеш цхьаьна хӀиттайо. ДаӀишхойн фанаташлахь Нохчийчуьра схьабевлла мехкарий а бу. Европехь бехачу махкахоша царна аьлла ахчанаш гулдо. Дийцарехь, миллион долларшкахь сов ахча даийтина хиллера цхьана шарахь. Оцу ахчанех некъ гойту нах а лоьцуш, уьш хьалха а буьйлуш, кхузара дӀабахана цхьаберш. Вукхара оцу ахчанех юург латтайо, шайн четарехь цӀано йойту, дийцина зудчо. Катоьхна Туркойчу дехьера йолуш яра Айза. Амма хӀара луларчу хала мукъана а дехьа йоккхур ю шаьш олий, ахча кхуьнгара схьа а оьций, кхин гучу ца бовлура и нах. Лецна латточу кхечу зударшца цхьаьна йохка-юург еш, лол бетташ хене юьйлу Айзан. 100 доллар ахча даккхархьама, масех беттанашкахь къахьега деза сан, боху зудчо. Айзан дуйнаш бу Нохчийчоьнан куьйгалхочуьнга Кадыров Рамзане орца тӀехнера ша, иштта Оьрсийчоьнан арахьарчу гӀуллакхийн министралле а цхьаьна гӀо дехнера ша цӀа йига аьлла, амма эрна хилира бохуш. Айзан бахарехь, хӀара ехачу куьпахь ницкъ бар алсамдаьлла, санитар хьелаш гӀаддайна ду, цундела саготта ю иза шен дахарна. Цул совнах, кхана хӀун хир ду ца хууш, билгалзалла йоцуш дӀайоьдуш ю цуьнан зама а. Стратегин, дуьненаюкъара талламийн центран лакхарчу хьехамчас, эксперто Соколов Дениса иштта дуьйцу йийсархойн хьолах лаьцна. Ал-Хол Ӏаламат йоккха меттиг ю. Цигахь 70 эзар сов нах бу. Цу чохь туьканаш а ю. Оьрсийчоьнан банкийн цхьадолу картанаш а цхьаьна лелаш ду цигахь. Цигара бевддарш туркоша чекхбуьйлуьйту, божарий набахте хьийсабо, берашца болу зударий мухӀажирийн каппашкахь дӀатарбо. Нагахь санна цхьаьхйолчу пачхьалкхо шайн нах схьабехахь, курдаша дӀало шаьш лецнарш. Европера баьхкинарш дукхахьолахь мухӀажирш бу. Цаьрца бала болуш стаг а вац. Церан статусах дерг хууш ца хиларна, уьш цхьаммо дӀа ца боьху. Масех шо хьалха Оьрсийчоьнан векалш, шайлахь Нохчийчоьнан экс-сенатор Сабсаби Зияд волуш, буьйлабеллера Шемара, Иракъера Оьрсийчоьнан бахархой цӀа кхийла. Бакъду, царех цхьана декъа аьтто ца хилира даймахка кхача. Оьрсийчоьнан арахьарчу гӀуллакхийн министралло цхьана а кепара жоп дац луш, Шемара пачхьалкхан бахархой цӀа балор стенна сацийна хаьттича. Кавказ.Реалии порталан корреспонденто шозза хаттар дахьийтича, дипломатин урхалло жоп ца делира. Ткъа Сабсабис доцца дӀахадийра, ша Оьрсийчоьнан бахархой цӀа балош дийцарш кхин дӀалелош вац аьлла. ХӀара материал зорбане яккхале хьалха дуьйна зӀене йоьлучуьра сецна Айзан. Цуьнан кхолламах хууш хӀума а дац.